Tini 26 June 2026 saltheh wo Bru Socio Cultural Organization, are khe ba BSCO ni Omorpur Regional Committee ni tuidulmo bai joto Bru are khe ba Reang bsrung ni 10th and 12th pass out students rao no tui ye felicitation cum educational awareness program khathoi yag ha Sastirai Para SB School, Omorpur bkhaoh wo. Aro phai ye mai yag phai ha Bromnang Santirai Reang, President BSCO, Bromnang Robindro Reang, Vice President BSCO, Bromnang Lal Bahadur Reang, General Secretary BSCO, Bromnang Joini Victor Reang, Advisor BSCO, Bromnang Drishorai Reang, Advisor BSCO, Bromnang Tosiram Reang, President BSCO Omorpur Region no khoh ye tre tre tuiphang rao, akhe aro wo joto snung ye tongnai chrai kthumphai ye khakchangmo kplung khe no tini yo brao ma tong yag le ha hingmo ni kautma kasa ye phai ha. Khe aro wo paithaoh wo tini yo joto kautma thumnai rao ni buskang wo kau sakhouh ye khnari ha Bromnang Santirai Reang, President, Bru Socio Cultural Organization. Bodei khe nangmo siya no siya nai, nuhya no nuhya nai, khnaya no khnaya nai ni bo panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Sang khe skang poila wo nini snimung bai khe nung buktui ni ma samung tang ye nung no sni atma dirong sa sai khnari di mama. Aini mung khe Santirai Reang. Ang khe Bru Socio Cultural Organization ni President. Hing khe aini loge wo Vice President Robindro Reang, General Secretary tong ou Lal Bahadur Reang, Advisor Joino Victor Reang, hing khe Omorpur Region ni President Tosiram Reang, hing khe bo Kornojoi Reang, Advisor tongpai ou. Hing khe tini je chung ro program khemo, bo khe je madhyamik ebong 12 pass khenaima chini Bru student, abo brao no chung tini brom yaphaih mi, brom phong ha, khakchang phong ha na yaphaih mi. Khe chini uddesho khe je brao bai malai ye chung chini Bru ni somporke hing khe brao buskang wo yapri se mani, aboro ni je share khe le ma, sa le ma ni baoh ye chung ro phai mi. Hing khe bo khakchang sing rimo takle de first na skang skang pho da khe khe sa? Skang pho khemo no bibhinno region no, bo se taklai se chung chini pura pa region no chung central theke rinai hing ye chung taklai khe yapri chálaimo na. Taklai bo bai khe koita division no ri hala? O, taun jora no cháklai ha. 10ta region le pai ha taun jora wo. Hing khe tre tinta region tong kho chini. Tinta region pho ri phi nai? Rinai ri mani program tongmo na. Acha, khe tini yo je nang ro phai ye khakchang si mari phaimo le bo zaga thai le tui yo phi? Bo zaga khe Omorpur ni Sastirai Reang Para SB School. Bo school wo, bo hall wo no chung tini yo bo program chung chini. Acha, khe tre next rao le buktui zaga rao thanngma hing nang khnalai hala? 7 tarik no hing no, Kanchanpur wo 7 tarik wo chini program tong ou, arphuh bodei khe ma chung bo khakchangma yaphaih mani program chung khe nai. Hing khe sir, tai tha kau sumung. Akhe sudu boro wo je nrao je BSCO hoite je nrao khakchang sing yaphaihmo, sudu chini Bru jati ni student rao no simi de yaphai na khe ono jati ni student rao no pho de yaphai sir, abo sisa sabai kha. Takle chung sudu Bru no no yaphai mani program. Hing khe taoh le tre jati, tre community no yaphai mani program chung taoh pho khe le khe ya kho. Acha, khe paithaohmo ma ni mung taoh sa? Aini mung khe Santirai Reang. Para khe bo Bokapha. Taoh tongmo khe Agartala tong ou, emne khe bo Julimpha hing ou.